Kurangnya jotono hambai mario ang tabo thaknai jingnan bagwi elai sori bari tongman bagwi ang tabo thangai tongpa Guwahati wa dara songni suba subai borok thangai tong Guwahati na ओमफ्राय आबोरंगा दा आंनि लगे दा बंनि सुबा सुबाय आं दाबो थाङै दङ आबों लकुरं थाने आं गयो आं दाबो जे ट्रिटमेन्ट खायजों होननानै फायमानि अमो सुबाय आं रांकायाखौ बाट आं हरि बारि दंखा आबों बागै आं दादि फाटफोर नायजाबनानै बागै आं मा सालायखा आखौखाङा गासिनि तिनि नखलायखा के आबों आं लकुरं गयनानै संखा ang amsubai kaya ko joton natai kisimi sada subai mana kisimi sa khapta khami bana suba khangka belai sanai amna ang lukurong khaganang mai kurang khakor khakbur bai ang je borok asmaya tongkhang ke natai khapsa khongni bana anu suba na ning amsukna belai hambai bana bongni rang lata se pun se kaza jaya haitono belai bari tongkha ya hasina ngai flight bara rogo borok resort mai asini sang rewise te borok kese borok no toi khaiman ge koya koi khaman kang kan ro je sotte ki sami soba horbai dita abono kok sang Guwahati abono Tlangjak Tongw tabok sara tinta ni flight sang already airport shop bai japta ingara rheumatology doctor Ankit bai sang honok maita inge poito khlaya hamana inge bongni nokhong to sang thangai nokha bongni nokhong ngai rang khobja pun se toime ajo to Lokurok ni soba mongsina rang nok ni khobja pun sang tubi manliya ekte ro pun tubi male tang na kun khan puri kisin thane mai je Lokurok soba mani je maya kunang khagnang soba mani ambini sang khaita hepana sang am soba ka kala khai ma ngai je soba nai rong hambai rina damu sangko je soba nai rong na ang bele kai play hambai mario ang bong am seke ani Bagwi jora hamyawa no am seke suba mani Bagwi bele ka hambai mario ang Lokurok no ni saibuna te kisen no te kisa ano ang am seke nge ko ano te kisa tane ang nangko aban bagang Lokurok thani chone te Khai Di sori lai na bini bagai tai tane ya hamton abun sangbana ya ejo to jane mane sori bagai ini ko ya hasina ne bagai HUMBAI ketunjong abon apa jotoni soba mundai sen tabak Tlangjak Tongw je belaga HUMBAI jotoni